Kui meel on rahulik, oled avatud ja vastuvõtlik. Näed selgelt olukordi, millesse satud. Mõistad hästi inimesi, kellega päeva jooksul suhtled. Jaksad olla hea kuulaja. Suudad end julgelt ja selgelt väljendada. Sa võidad väsimuse ja stressi, su tuju paraneb. Tee üks mõnus puhkepaus keset kiiret päeva. Proovi seda ja sa näed, et saad päeva jooksul hakkama enamaga, kui planeerisid, ning võid kogeda kordaminekuid ja rõõmsaid üllatusi.